Asekamno painai manya asung morong no khati jagani bagino tisa jagani bagino ano ham jagu ano khai rogu langmani motong no tisa ja bini thui tharba susawiyano chukhao habanta pishaja Subray no lom na yaro kamna nanglagaro bemar bemok yaro okhoi makr yaro tuikang na nanglagaro kirigena tonglagaro naithok shitra tonglagaro jokhani mankta bai jotono paksharo Ashkaha Ashk naitho Ashk moro khaino ani bag Tishaja Khatija Tishaja Shogul man horia ashka hamno painai manya ashmoro no khati jani bagino disha jagani bagino aloham jai alokhai roge lamani Tono disaja Bini tei tarwai susawiyano Sukhao habanta disaja Aloham jai alokhai lamani motono disaja Mokol bai nung jefano poito bai nai singi tong arang chak jora poito bai nai singi tong arang chak ni tong thaino Comor fly glad atong thai abo no chini molbro ni tong thai abo kha bono poito khania rok ni man tha Chingi shule nono boko bo atong thayo nung thanai de